Iko kandahan yung gae manci di Jakarta lamandanganyo ena nilang alaba bali abaru di Pulo Apino ilalai tolong neda tolong sampaikan gali-gali denuda gaca cahaya dena sayang mambana dena yuda sabaledo kapal geser ke belakang abah goyang kamera abah siap pulo memandang awak Alexa nunggu ngadate mama irano para maladena dino da tato dena dino gali-gali dena da kaca cahaya dena dino gali-gali dena da gali-gali tiado.
udah dan sayang ala babi niti elai. Nan baju hitam melo oba goyang itu nan gak gadang latu badanannya ba adek kini duduk mangangkang. Oh dia bagoyang dia nak kui badan dari naniko. Rundu apa artian mandana kaba barito nan dari rantai. Udah dan cinta inilah bagimu. Allah batau nama nanti dosa bati natunyo kini na terjadi. Udah dan cinta inilah